Tini no first time malai lai phano haiphano agi o malaijak hai he da. Hello bayap song, ang tini norokno kaisa gaming platform bai introduce khairinai, abo wngkha India ni best gaming platform, aboni mung wngkha Winzo. A jagao chwng 70 plus game thwngwi nai kwbangma exciting prize ajiwi mannai tei o jagao norok Free Fires, Call of Duty, kwbangma dal bidal omtwi hai game rok bo thwngwi mano. Tei o Winzo app o Winzo World War hinwi bo kaisa swnamjak tongo. Norok aro jitiwi bo rang kamai khai mano. Harike bo harika, haiphano jitikha hwnkhe lakh lakh rang manwi mannai o jagao. Norok rang bai thwngna muchungya khe free games bo thwng mano, free games bo tongo o jagao. O Winzo app o Winzo Store hinwi tongo. O jagao norok Free Fires, Lords Mobile, hwnkhe Minecraft, omtwi hai dal bidal game pai nai mano kaham discount bai no. Hwnkhe tei norok o app ni bisingtwi gift voucher bo nai mano, abo bahai khe nai man hwnkha hwnkhe ayang twi gift voucher nai mano tei discount bo nai mano. O app ni bisingtwi rang ajiwi nai norok easy kheno rang no kari mano. Biyang twi karinai hwnkha hwnkhe nini UPI, hwnkhe PhonePe, hwnkhe tei nini bank account bai bo rang kariwi mano easy kheno. So, tei tamno naising tong norok, dakti dakti khe o app no download khaidi. Download khaina hwnkhe ani description box o link rijak tongo, norok ayang twi download khaidi, hwnkha hwnkhe norok bo 50% bonus manai. Hwnkhe dakti dakti khe download khaibaidi. Tam mosdeng khaina nai. Piyaj bang thangkha. Kunung ya, piyaj thago. Rete, rete, hai rete kwbangma. Dara tam jani mosdeng khaina obo. Thorai ha, thorai ha. Thorai ha pu thorai ha. Omo u hamuk, hamuk hai. Ang thokjakmani a hamuk hai omo bo. Om khe boro achai. Tiyo. Hwnkhe tiyo a hamuk khe hakungo. O badam no yogwi chakha aswk khe thogo hwnwi ang sai si maya. Ang khe bono twiyo chomwi nai bukur khuk khugwi cha cha o ta. Hwnkhe tini se sai mano yogwi bo aswk khe thogo hwnwi nai. Tam mwnam sa kwthwi da. Ei, thwi thangma khe. Ei. Tamo phiyok man da thwi thang. Tang thwi se. To. Nwng bo chana muchung ya mwnam jago. Mwnam mani, mwnam mani. A kosok. A phiyokna hinwi tongma se tangwi jan thwi thangbai kha, satung tungmani bagwi ja thwikha sido na tangwi. Kakumu khosana phu dada. Khaklu bai chana phu khaklu bai. Aswk satungo. Chini pukhiri o. Sati hungwi ma phaisu ang. Aske satung. Ang boro tongnai sa aswk satung. Ei oro tong sinai. Sor sakulam. Pisla tola o. Iko kakumu khosai tongkha. Satung tungmani pa. Aswk 3ta bai tongo, 3ta slai khana. Aswk satung. 3ta mana. Mayo. Siluk, siluk ya tong. Obo tangwi wa, wa kai ton. Hwnkhe o jal khe. Oh. Yango hwnkhe bolong, chini bolong yango. Hwnkhe ang wasur hinwi samani, i obo wasur. Tongari ang phunukgwn. Iko bono wasur hino chwng. Tabuk tei kaisa pukhiri phailaijak kha. Aro maliya. Aswk kakumuk. Oro no a thwiyo na. Oro a phiyokmani oro no a thwina le. I kwtal tal tal. A tal nwng buphuru munnai. Tari mundi awang chanani. Kwthwi se ma wngkha. Ih, o kwthwi mang na, ih, oboro. O bwlai se. Ih, o buphang kwrwi da, obo chethuang. Chethuang buphang. Mai borjak khe to, naithotok wng tongbaikha. Ano da. Borok kwthang chaya na, agoi sokjakya hwnkhe chaya, mwnamjago. Sogwi se ma chari sinai petum songno. Takhum rokni adano norok da jai tong. Omo tamo pachok kwlwi hima de. Pachok kwlwi. Ma muitu bang suka. Iko kangrong. Kangrong thaisa thaijak aro. Kamranga buphango se kangrong thai tong. Kwswngwi thangkha taro. Maggie chikon mani, agi ba aswk chikon ya bwle, chikon ma se tabuk no kwtal. Tamo khainai. Omo kwpla se. O manwi. Ang tabuk yang lama o nongkhorma phaikha main road o, tamni hwnmale chini khoroksa bukhuk ani para naina phaio. Hinkhe ang tabuk bono pick up khaigwna, naharigwna, bo aswk lama siniya kho. To mwkhra do. Bo ani para lama siniya wng tongo, hinkhe ang main road o tongwi bono lam sogwi grana. Hinkhe nai tongni ani vlog no paya sak. Biko se sokya kho. Tabuk borok phai sak ang oro naisingwi ma tongnai. Phaising oro satung jang jang masi. Pa naithogwi tongkha. Naithok suka. Sunset, tamo khe sunset. Mane, Kokborok bai hinkhe sal thangwi tongo. Sal thang Tripura. Bwswk naithotok jaga. Hey, norok nogo thangya da? Nogo? Yango se, yango, yango. Himwi da thanai. Gari habo phiya. Gari habo, hwnkhe nwng bo hapdi. Ang hapliya, ang himwi thangsi wa norok phaidi. Chwng siniya bwle. Iko yang, yang de hable. Busuk sal. Chaliya kisa no, war se nok. Phade. Iko chini bukhuk naithok, chini actress, chini jotoni sai naithok actress. Hinkhe bo tini. Oh my God! Wow! Bo tini ani para o beraina phaio. Tini first time chini bukhuk. Chwng tini no puila malai laio. Hwnkhe tini no first time malai lai phano haiphano, agi o malaijak hai he da. Hwnkhe ang tabuk bono ani nogo twlangwi tongo. Hwnkhe tei ani para bo phunuknai. Hwnkhe chwng tabuk thanglai sinai iko lama para ni lama sitramani. Ani para ni lama. Para hwnkhe ba tei nungnai cha. Busuk naithok. Haiphano oro simi no. Ayang kaham se. Haiphano thanda wngwi tongo. Sitra mitra. Sitra mitra ani kar abo no. Tamo abo vlogger da. Vlogger da. Tripura o vlogger bang suka. Ang bagwi ang kok khaya. Khaidi nwng bo. Non to hainse phaibi ang tharwi. Iko bono ani ham humya nok. Hapai di. Oro nang video khayo, iko oro. Oro hwnkhe ang wngko. Obo hwnkhe ani studio hai wngkha ta. O nok hwnkhe dada song tongo oro. Hwnkhe oro hwnkhe ang tongo jago ta. Phaidi. Phaidi hamjwk kwtal. Bahai wngjakha nok. Ang belai tong twi nwngra di. Ba. Video mang siboni soi soi nukha. Soi soi nukha nda. Ang bono no video mang nungman tini soi soi nukha. Twi nwngra na. Do nwngra di. Norok nai jang ni. Twi se thok thangkha. Ba. Nungni nungni ang paima nungnai. Thank you. Ang tongnai. Suk suk. I know you are quite well, is it not? Belai kaham. Belai kaham. I had to try to break the habit. I changed my mind. Now I can have it. Make me feel फिर मिलेंगे, जल्दी मिलेंगे। Tata, bye bye. Kaham khe thanglai di. Sawi khe call khai di do. So, borok thangkha, hwnkhe belai no tongthokha, bo bai malaiwi. Hwnkhe bo ani para o samung nangwi phaima si, abo ang ulo sanai, tabuk sagra ya kho. Hwnkhe tei kaisa kok, ani channel o bo bai ani video phai tongo. Haiphano tabuk phaiya kho abo, chwng shoot khaijak ya kho, but phainai. Hwnkhe norok kha logwi naising tong di aboni bagwi. Hwnkhe tini ni o vlog no ang oro no pai risinai, tini belai kheno tungkha, mar khe tungkha pa. Ani o vlog no ang oro no pai risinai. Jotono no belai belai khe hambai. Ani o vlog no norok aswk khe jora rwi nai tongmani bagwi. Ang haino hai teisa kwtal video tubui phaiphinai norokni bagwi. Hwnkhe tini jora tei aswk no jotono no hambai tei khulumkha.